Wyn, mae'n gret dy weld i eto, ac oedd rhaid i mi dod ati lawr i gau pêl-droed, achos o'n i wastad yn cael yr argraff, mae rhywle fel hyn oedd ati fwy o cyfforddus? Ie, yn gywir. Lle gorau, ynddo fe? Lle ti'n mynd bant o beth sy'n digwydd yn y dydd, a wedyn rhoi popeth yn iawn ar y ca i helpu'r tîm o'n ei wario. Ti sy'n dal y record am y nifer fwyaf o ymddangosiadau yn Cymru Premier. Faint ohonyn nhw? 536 fi credu, a mae lot o bobl yn chat ge. Mae un o ffrindiau fi'n go agos. Mae'n rhoi neges i ambell i weithiau, ond fi'n siŵr wneith Fenas wneud y record a wedyn mynd mlaen a wneud fwy, fi'n siŵr hynny. Dweud wrthai sut gychwynodd y siwrna yna i Cymru Cymru? Nes i dechrau 96-97 gyda'r Aberystwyth, hogyn ifanc, 17 fi credu ni. Chwarae erbyn dynion, ynddo fe. Mae'r gêm di newid amser yn ni wario, o'n i'n penio'r bêl fwy amser a na beth oedd job fi, ti'n gwybod, roles responsibilities, ynddo fe. Ond mae'r safon wedi wella, mae pawb yn moyn wario o'r cefen. Mae'r job amddiffynwyr yn mwy galed nawr na beth oedd hi. Wrth gwrs, ti wedi chwarae yrfa fel amddiffynwr, ond mi ges ti 60 o goliau hefyd. Amser o'n i wario pêl-droed, o'n i'n meddwl fel chwir fy hunan, byswn ni gael 3 chance yn gêm. Gai 3 chance i sgori, ond peth cyntaf wneud oedd amddiffynwr. So, stopo y goliau mynd mewn ynddo fe. Wel, un peth sy'n gret am fod lawr fan hyn yn Llandysul heddiw ydy, dwi'n gwybod bod yna rhywun go bwysig yn byw yn agos. Ie, mam a dad a'r teulu del ma. So, mae'n lle special. Wastad o gytre i gweld mam a dad. A mam yn disgwyl ni nawr am paned. O, gret, ie, awn ni weld ti. Helo, siwmai yslawer di, Jwyd. Gyda chi. Neis gweld ti. Da ni'n dathlu 30 mlynedd o Cymru Cymru. A'r mab tu ôl i chi fan hyn wedi chwarae 536 o gemau yn dal y record, a dwi'n siŵr bod chi wedi bod yn y rhan fwyaf o'r gemau yna. O, pob gêm. Pa mor bwysig mae'r gefnogaeth yna wedi bod i ti? Ie, achos mam a dad, na beth oedd pêl-droed, ti'n modd. Mam a dad yn trefelu bobman da fi. Heb mam a dad, bydd dim Wyn Thomas ar gyngrau'r y Cymru Premier, ynddo fe. Mae pawb yn abod mam, mae pawb yn clywed mam ar y disadwn yn nos Wener, be bynnag oedd e. Fi'n browd iawn o fe. O'n i'n meddwl bydde fe'n mynd mor bell â hyn. Mae wedi bod yn rhan bwysig iawn o'r bywyd chi hefyd, O, di yn rhan bwysig ofnadw. Ni wedi cael hwyl. Ni wedi bod milltiroedd, ti'n bod, ni wedi bod yn bob clwb sy'n gael yng Nghymru, ti'n bod. So, mae wedi bod yn fraint. Rhaid i mi ddweud, pan dwi'n meddwl amdano ti ar y cae, dyna fyddai'n meddwl am Wyn Thomas mewn crys Llanelli. Atgofio Melys o'r damser efo'r clwb? Ie, atgofio Melys, achos amser o'n i wario Llanelli, o'n i wastad yn ennill, ti'n bod? O'n i moyn ennill, oedd hwnna'n dod o Peter Nicholas, ti'n bod? Oedd e'n drefo lawr i ni, fi crenu'n nil oedd e wario i Gymru, 74 y gweithiau. So, oedd y parch na, straight away. Pob gair, oedd e'n gwybod beth oedd e'n gweud, ti'n bod? A oedd pob un yn grondo, achos oedd e'n siarad sens, ti'n bod? Oedd chwyr y gorau'r gyngrau dyn ni. Oedd y boes, oedd i ar y ca, oedd hwyl dyn ni. Oedd gyd o'n ein ffrindiau, ond yr un peth oedd da ni, o'n i gyd moyn ennill. So fi yn edrych nôl a dwi'n hapus o popeth di wneud, allan ni newid lot fi'n siŵr. Y cardiau coch gyda'r referees. Licsen ni newid hwnna, ond bydd hwnna cymeryd bach Wyn Thomas mas o'r gêm wedyn ni. Mae'r taith dal na gyda'r y coaching, gyda dal i dangos pobl a rhoi beth fi wedi dysgu nôl mewn i pêl-droed a gobeithio alle tymau bach o Wyn Thomas dal fod ar y ca. Mae'n galed i gwylio pêl-droed. Ar ôl pêl-droed i gorffen, byddai gallu wedyn edrych nôl wedyn ni.